Azul, azul fell-awen s umata. Ma tecfam ihi anda ḥebseɣ tikkelt iɛeddan, tasa, gar tmerɣiwt n tasa-s akked tmerɣiwt n yemma-s, gar wurfan tesɛedday irkul deg uxxam. Tejmeɛ iman-is ɣer texxamt, tettru, tɣumm aqerru-s, tekcem di targit neɣ ahat deg yir targit. Tasa turga d akken baba-s yemmut, teggra-d irkul tmasit neɣ la responsabilité, lmes'uliya ɣef yemma-s. Texleɛ mliḥ. Tedduqqes-d kan seg yiḍes, tuzzel ɣer yemma-s. Tenna-yas: "A yemma, ugadeɣ i d-iḍerrun." Tenna-yas: "Ruḥ akin kemmini, ḥaca uguren i yellan seg tama-m, wexxer-iyi ur kem-ttwaliɣ ara." Tɛawed-as-d daɣen, tenna-yas: "Seg wasmi d-tluleḍ, tegliḍ-d s ccum, d acu ara d-tawiḍ ula deg targit, d yir tirga i d aɣ-d-tettawiḍ." Tennuɣna tasa, teɛweq d acu ara texdem, terra-tt kan ɣer wul-is, teqqim akkenni. Ɛeddan kra n wussan, ass-nni deg uzal qayli. Weltma-s Asirem tella tetturar deg berra. Baba-s yella ineqqec akkagi deg tebḥirt. Asirem tettazzal, tettɛeggiḍ, tettaḍsa, myal tikkelt d tafsut d ijeǧǧigen-is s timmad-is. Dqiqa kan, azrem, ataya lewhi n Usirem. Baba-s akken i iwala azrem-nni, ineggez-d si lxelɛa, ur yeɛqil ara. Ineggez-d i wakken ad yerr azrem-nni, ur iseqsa ara Asirem, yeqqes-it netta. Ssem-nni yekcem irkul di tfekka-s, ihi wwin-t ɣer sbiṭar. Asmi yewweḍ ɣer sbiṭar, yuɣ lḥal ssem-nni yuɣ aẓar irkul di tfekka-s, yewweḍ leɛfu Rebbi. Tasa twala-d akk annect-nni. Tesker leɛyaḍ, ahat igenni yenqer seg usuɣu-nni-ines. Yemma-s tuzzel-d. Uzzlen akkit ar sbiṭar, am akken i wen-d-nniɣ, meɛna lamana tiweḍ bab-is. Yemḍel wergaz. Tayemmat d yessi-s uɣalent-d s axxam i wakken ad mmagrent azekka. Amek ara mmagrent azekka? Argaz ulac, tayemmat ulac ixeddim. Am akken teẓram di tmetti irkul Leqbayel, d acu ara texdem ihi yemma-tsent? Akka teznuzu ifelfel, teddez ifelfel akka n Leqbayel, ifelfel azeggaɣ teznuzu-t, daɣen txeddem iẓeḍwan, tfettel seksu, s umeṣruf-nni irkelli i d-tessekcam, i tettɛeggic snat yessi-s, Asirem akked Tasa. Tasa ur as-yeɛǧib ara wannect-nni, tebɣa ula nettat ad d-tɛiwen, maca ur tufi ara amek. Tasa, ɣas ur tzad ara di leqraya, meɛna tesɛa ṭṭbiɛa lɛali, tesɛa ṣṣifa lɛali ula d nettat. Yeṭṭef-d ɣer-s yiwen. Yeṭṭef-d ɣer-s yiwen n yilemẓi, d amerkanti nezzeh. Yerna d bu teqbaylit, d bu tfenṭazit. Yemma-s tefka-tt mebla kukru, ineɣ ma thenni xersum seg yiwet, as-d-agar kan tayeḍ. Testaxer-itt-id seg leqraya, tuɣ winna. Ihi, tuɣal d tamesbaɣurt neɣ d tamerkantit. Tasa tesɛa aṭas n tasa ɣef yemma-s. Ihi, tettak-as-d idrimen i yemma-s. Teqqar-as yemma-s: "Axi kan zmer i yiman-im, ur ḥlaǧeɣ ara idrimen-im, zmer kan nniɣ-am i yiman-im." Xaṭi. Tasa tezga tettak-as-d i yemma-s, tettak-as-d i Usirem, i wakken ad tkemmel leqraya-s, ad teḥrec, ad d-teffeɣ d taɣawsa akken teqqar. Kemmlen akkenni yiseggasen. Tameṭṭut tehlek, zad fell-as, izad fell-as waṭṭan, tuḍen tigeẓẓal-is, tteqraḥent-tt, tettsuɣu, tettɛeggiḍ. Yewweḍ-d ad texdem l'opération, ad s-d-kksen tigeẓẓal-is. Ihi ilaq albaɛḍ ad s-d-yefk tigeẓẓalt i wakken ad tidir. Tasa, mebla kukru, truḥ tekkes-d tigeẓẓalt i wakken ad tt-tefk i yemma-s, ad s-d-tefk tudert nniḍen i yemma-s. Asmi teẓra yemma-s d akken d Tasa i d-yekksen tigeẓẓalt-is, tru-ten-id, tru-ten-id d iḥmayanen. I tikkelt tamenzut i tfaq belli Tasa d nettat i s-d-yefkan asirem i yemma-s i wakken ad tidir tikkelt nniḍen. Tasa yezmer ad d-tekkes tasa-s ad tt-tefk i yemma-s, ula d Tasa d asirem deg uxxam. Tayemmat tuɣal-as-d tezmert-is. Asirem tkemmel leqraya s yedrimen n Tasa, tuɣal teffeɣ-d d tajenyurt tameqqrant ula d nettat, tejwej, tesɛa-d dderya. Yiwet gar yessi-s tsemma-yas Tasa ɣer weltma-s Taseɛdit i yellan d asirem n uxxam, nettat akk i d-yerran asirem i uxxam-nsen. Akka twalam, yal yiwen yettawi aḥric-is di ddunit. Ulac i wumi yekkes Rebbi kullec, myal tikkelt anwa ara d-yawin rrbeḥ, myal tikkelt anwa d-yawin lexsara. Ulac ɣef anwa d tawenza n ccum neɣ d tawenza n ddheb neɣ n ureɣ. Wagi d tikci n Rebbi. Mreḥba s tikci n Rebbi, mačči ɣef yemdanen, kečč d udem lɛali, wagi d udem n diri, niɣ d tikci kan n Rebbi. Llan kra n Leqbayel am akka, ad k-inin keččini tiwiḍ-d ayen n diri neɣ tislit, nerbeḥ ɣef teslit-agi, ur nerbiḥ ara ɣef teslit-agi. D acu i d-yegran tislit-nni di rrbeḥ? Rrbeḥ d Rebbi i t-id-yettaken, mačči d tislit neɣ d mmi-k neɣ d yelli-k. Saɛdel gar warraw-ik, ur teẓriḍ anwa ara tafeḍ ar taggara. Ahat win i ɣer tettqezzibeḍ akken azekka ur k-d-yeqqar ara ula d ɛelxir, win i tettɣunzuḍ akken d netta ara k-yeddmen azekka, ad k-yerfed. Meɛna keččini ma yella tɛedleḍ gar-asen, ula d tarwiḥt-ik ad tertiḥ, ala beɛda mi ara temmteḍ. Tigi si taddart-iw aquran tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tullist i uriɣ, semmaɣ-as Asirem. D asirem kan i yelhan di tudert. Ad s-d-nettɛawad yal ass akken yeqqar Dda Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem, d lwaǧeb asirem ad yili deg wulawen ad yefti, xas akka lweɛda iteqqes, ǧǧet asirem i wakken ad tidirem. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat.